الله أكبر خامنئي رهبر، الله أكبر خامنئي رهبر، مارك بار منافقين، مارك بار منافقين. Look at these guys, look how weak the Soviet is. Corruption. Look at these people. خامنئي رهبر. مارك بار زد ولا يفقين. خامنئي رهبر. الله أكبر. الله أكبر. See the moral? Yes, اخلاق. You're gonna hit me for a part of me? Don't come here. What if you're holding the law? And nobody's holding the law. Right. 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 Right.